Ngucapa sira Muhammad, "Uhilla lakum." Uhilla den halala lakum kedhi sira kabeh apa ibadah, barang-barang sing apik. Sing boten gadah resiko, gak duwe bahaya. Ail mustalazatu, barang-barang sing enak. Wa ma alamtum lan halal apa perkara atau buruan. Alamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi sanging pira-pira hewan pemburu. Ail kawasibi tegese pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi sanging pira-pira asu. Ini ngaji Quran, orang ngaji wong madzhab fikih. Wasibailan satu gala, misalnya nganti serigala napa nganti napa. Wa tairilan nganti manuk, misalnya nganti manuk garuda napa bidu napa alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukalibina hale nganggo standar ulangan asu. Niku jadi mukalibin niku saking kata kalbun artinya asu. Iku lho tak cerita ilmiah. Asu niku di asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukalibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih kita. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, gak ada ternak, gak ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang gak ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui gak ada ternak kata, singking jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora apa-apa, mboten enten masalah biasa. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, "Ya Muhammad, sing halal apa wae?" Jawabe Allah, "Mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari." Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asulah ora apa-apa. Mulane to mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal kilab. Wasibak wa thairi. Iku kula terangno. Terus kula tak nerangno fikih. Fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua periode. Kalau terang ini gimana? Dari kiai sing enggak terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu tidak asing. Orang muji anjingnya Ashabul Kahfi ya tidak asing. Memang tidak pernah ada masalah dengan anjing. Tidak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tabi'in, rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang punya keyakinan asu wis ngrumat wedhus satu. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa? Pira-pira asu. Nah ini bayarno masa lalu. Si sahabat riyen nak kepengin tok kidang utawi kepengin tok buruan rak anjing diulang kan ngejar nopo kidang. Nggih. Lah cara fikih niku kan hewan halal niku kali disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i niku sampean sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kena panah. Jadi misalnya sampean kidang melayu sampean panah mati niku halal, gak usah disembelih. Nanti kira-kira kurung atau masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar dilatih itu ya halal. Jadi kalau sampai disembel itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih.
Wa ma alam tu minal jawari. Jadi ana bidang Melayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar Melayu napa blibes napa Melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang ternak. Lah itu Quran itu sirine, itu contohna asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nggak baca Syafi'i, pokoknya kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Sebenarnya Ashabul Kahfi itu pitu. Wasa minuhum kalbuhum. Semua orang macam-macam. Orang roh jenengi lah kok ditulis beno marah kobong, musalmina tamliko semacam-macam. Tapi memang semuanya tengahnya paling keren itu Kesmer, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah tasi. Ketika periode Syafi'iyah, dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus napa? Najis. Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu, desa kok ana asune berarti daerah abangan. Nek ora ana asune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewani Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, ratus juta gitu, betul. Dengan Rusia, asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba, napa-napa regane napa? Ratusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya napa? Wa ma alam tu minal jawarihi napa? Mukallibin. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawasi asu, keistimewaannya. Padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener nak atau darani najis, bener rambut sembelah jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah disota sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi teng mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan nih lho, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah, sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah. Ora urusan cocok ra cocok. Nah, menurut zaman cocok ya ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis niku ora Nabi nate ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalbu fal yaksilu napa sabah. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilahnya idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu, takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli lho, tek hadis jadi ndak fikihnya lho nggih. Ya kan ya. Tek napa? Hadis. Istilahnya idza walagha ina ahadikum al-kalbu fal yasilhu napa? Sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu, fal yasilhu sab'an. Basuh ping 7. Asli teke Nabi. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat, ana istilah ada. Nah, ini semari ekstrim itu istilah jilat mbek ada. Wadah itu ada minum, terutama wadah minum, yang kangge ngombe napa wadah tinggi sedikit. Ya terus wonten istihad. Ya, istihad. Imam Malik darani, ngongkon basuh iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi, ndak sampai najis pun istilahnya kon basuh. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak nggih kan napa? Basuh. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial.
Mestine job ku ora perlu mbok umbah tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot ASI itu tidak najis, enggak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngomong basuh 7 kali, tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis, mengke sampean ngaji teng muin nggih. Masalah asir mungkin tersare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ra ono akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah abadilah. Apalagi kalau sampai sekarang menguasai ilmu medis, efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampai nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak didilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa, nak didilati itu ora gelem. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho mboten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i mboten. Ayo ora dilat tok demek ya najis. Lah iku sing wartos ekstrem. Akhirnya demak ya najis, ngelus-ngelus ya napa? Najis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu. Fal yasilu napa? Sapan. Itu asal usulnya cerita ilmiah. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Wae wong omah ana asune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsiri, maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mereka nak nganti kok eda itu semua malaikat, wong biasa ora ngarama. Akhirnya ulama dhewe teristihad dene. Akhirnya jenenge istihad dari malaikat rahmat bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai. Ora ana wong rantuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Iya. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati gene apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa petuan asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetap ngono kan. Nyatane wong duwe ati keluar mangan, berarti untuk rahmat. Ya keluar ngombe. Akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ihya. Itu bahasa kinaya. Jadi Nabi ngedikan gitu bahasa kinaya. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kula cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Ausuratun muridan bi al-khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental tomat, kepengen barang itu, atau mental khoyali. Senengane berimajinasi, berfantasi. Ulama sufi, panjen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Pak ngerti pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad jen wae di pendapat mesti duwe. Wong dina apal Quran tak waca ayat. Alasane nganggo ayat wastu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu syaitan fakana napa minal ghawi walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Tersane seperti fama salhu kama salil kalbi intahmil alayyal has aw tatrukhu napa ya. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye in takmil alayyal has au tatruk goyal
Mbok sentak ya melet, ora mbok sentak ya melet. Selama nafsiri toma. Asu itu dia penyakit apa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon maksudnya asu ning kono iku toma. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lho kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah bos. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Madzhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane. Dari Imam Malik asun hadis itu. Mboten, zaman kowe ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to nggih. Sampeyan ditembak Mustafa gelem nak didilat ora? Gelem. Terus ada itu ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nak ada ngombe meneh ada telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus se ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu asu, dari bayangannya orang kudu asu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah berdilat kebun mbak itu ngomong. Iya, kira-kira. Nah, ngaji mbok ngalim ben pengalaman. Awalan niki Imam Suyuti tetap wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artinya napa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara Kiai Jejeran sirawani. Kalbun wis pantangan nek kalbun. Tapi Imam Suyuti tetep nyontokno minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya, itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat ada. Dan dilat ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kados ngeten wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama, itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihin apa? Mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mungkiri makhluk jenis apa? Anjing. Sama sebulan kucing basari ra itu. Masa rumah 10 tahun untuk menyolong iwak kan. Lawan kita lu hebat sampai kucing. Dan nasibnya kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turun ning sajadah digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumah tan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nak asu wae wong dolen. Mana putih-putih ke daerah santri ana asu, ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun sakniki mun ngoten, ya kudu kalau ngono, tahu-tahu begitu. Sampai mari spekulasi dadi kiai rumah asu. Lara darani kiai asu. Mengurang mata asu darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran. Menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak ya diakui. Itu tadi waswa alaihim nabal ladina wa atena wa ayatina fansal minha fatba'u syaiton fakana apa minal ghawin. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlata ilal ardi wattaba'a hawa. Famasaluhu kama salil kalbi in tahmil alaihi alhad aw tatruhu napa jalan. Nah, itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah, ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal.
Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung jenis didilat asu mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo, terus didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen, Bu. Basuh. Aku ngombe cara seperti apa-apa rugen tak am. Pak basuh lho. Ora sakep. Dadi waktu niku biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing, sing duwe perilaku asu. Halon te mukallibin iku hal, mingkal labtul kalba bitasdid. Kalabtu wis nglepas kaya asu ingsun, al kalba ing asu bitasdid. Arsal tuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimu hunna halun dadi hal min domiri mukallibin. Sangking khale ndomir mukallibin. Tu'at dibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakumullah. Mimma sing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa apa. Min ada bisaidi sangking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wow, hewan sing halal itu kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati dia tetap halal. Terus saniki kula cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai. Nak ketepil sepundi ya? Nak bedil jos budi. Kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal, kidang sampean panah terus mati. Cara fikih napa? Halal kan ya? Meskipun ora sempat disembel. Saiki anane kan gak panah, bedil. Ini bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora suwi cerita ilmu. Halal. Ya wong iki betul nama angkat. Halal. Betul. Rata-rata nek ki Jawa niku khilaf, alasane ngeten. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul lu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep ku apa? Ora iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep ku apa? Nah barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil kiai Jawa nganti saiki hilang. Nah, mereka darani orang sing halal darani. Nah, cara kiai kula lucu. Wong bakat ngono mesti kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ra kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilafno ngoten jan kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula ndak darani mesti wong bakas ngene iku ora tau napa. Nyate. Uripe gak mampu. Jadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mereka nyata, sama nampur ngaji kita fikih atau ngaji